Zordi, nou koz enn tipe lor Mouna Vratam. Moun Vrat. Moun Vrat ki ete? Moun Vrat. Ena boukou kalite vrat, boukou kalite karem. Ena sertenn personn, zot pa manz disel ditou. Zot manz zis dou. Ena sertenn personn, zot manz zis fri, enn repa ou de repa. Ena sertenn personn, li pa manz nanye mem enn zourne, sa osi enn vrat, enn karem. Ena sertenn personn, zot manz zot legim, wi, pena disel ditou. Manze koumsa mem. Ladan seki zoli, si enn personn nek esey li enn mwa, manz kari san disel. Apre letan ou fini fer enn mwa net, manz kari me san disel, lerla ou remet disel normal ou pe manze, ou trouv sa kari la kouma sale. Sa enn kalite sakrifis sa. Lerla ou bizin bes disel la net, lerla ou remont li gradielman koumsa. Sa li enn kalite. Li enn lot kalite sakrifis, vrat asiz dan soley, 12 er tan. Enn sel plas, pa bouze. Be koumsa, ena boukou kalite karem, get la nou karem, karem de 40 zour pe vini pou Venkateswara la. Pa manz laviann, pwason, ef, e priye boukou, fer kirtan bhajan, fer so pooja, 40 zour karem pou Venkateswara la. E dan 40 zour karem, definitivman, Navratri, tousala pou vini pou Durga Ma. Bon, nou pe koz ena otan kalite karem, me parmi tou sa bann karem la, enn karem ki apel Moun Vrat. Moun vedir trankil. Moun vedir pa koze. Enn karem pa koze ditou. Kouma koze, si zordi ou le swiv ou Moun Vrat, depi yer swar, ou bizin fini koumans pa koze. Vedir letan ou pe dormi, fini la. Gramatin ou rant dan Moun Vrat mem, ou pa koze ditou. E letan pa koze, li bien rekomande pou asize trankil, fer ou meditasion. Enn. Deziem, ou kapav fer ou kirtan bhajan. E trwaziem, otan ke posib, ou pa pans nanye. Apre fini fer meditasion, tousala, lerla ou asize trankil, rilaks, pa pans nanye. Lekontrer, tou bann panse seki vinn dan ou lespri, ou met zot deor. Ou gard ou lespri lib. E trankil, e ou pa pe koz ar personn. Ena boukou profi dan Moun Vrat. Profi nimero 1, ou pe save energy. Ou kone, kan nou koze, boukou lenerzi ale. Nou perdi boukou lenerzi. Pli nou pou koze, pli nou lenerzi fini. Nou lenerzi pe ale. E pli ou pa koze, vedir ou lenerzi korek, ou pe save ou enerzi. Ou pe ramas ou lenerzi. Sa enn. Deziem, kan enn dimoun koze, kanmem ki dimoun, definitivman, avan li koze, li panse. Vedir lespri travay la. Ki pou koze? E ki mo ena pou fer, ki koze mo ena pou koze. Definitivman, lespri travay. Be, kan ou pa pou koze, savedir lespri pe gagn repo. E kan lespri repoze, lerla mem ki lespri li fite, lespri sharp, lespri li vinn for. Lespri, kouma dir koze, samem so nouritir sa. Kan nou gard nou kalm e nou pa pe koze, nou lespri ki pe fortifie. E pli nou pou koze, nou lespri afebli. Li parey kouma enn vas, nek ou pe tir dile, ou pe ale. Ou pe koze, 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 koze. Ou pe tir dile avek vas la. Finalman, pena dile, disan tou pou ale la. Be koumsa mem, ou tro fatig ou lespri, kan ou pe koze, koze, lespri pe fatige, finalman, ou zafer pa bon. Alor, sa bann profi sa, kan fer maun vrat, vedir ou pe protez oumem e ou pe ramas ou lenerzi. Apre, maun vrat, li enn kalite sakrifis, ou pa pe koze, lerla ki arive, ou konsantrasion vinn for. Letan ou deside pou konsantre, ou deside pou lir enn zafer, petet ou negliz enn zafer akoz li difisil, ou pe lir enn liv, ou pa pe konpran tel zafer, tel zafer. Ouswa ou pe fer enn kalkil, ou pa pe gagn li. Me letan ou recharge ou batri, apre maun vrat, apre ki ou larg ou karem pou koze, e ou vinn for. Ena boukou problem so solision, oumem ou pou koumans trouve kan fer maun vrat. Anfet, ena enn mo ki apel mouni. Mouni. Kifer, ou tande sa, rishi mouni. Mouni vedir enn gran bhakt ki li koze mwins, ouswa li pa koz ditou. Apel li mouni. E enn dimoun li koz mwins, li pe al pli pre avek so Bondie. Si enn dimoun pe koz tro boukou, li pe al lwin avek so Bondie. Apar ki li pe fer so kirtan bhajan, apar ki li pe koz enn bon koze pou Bondie, me bann koze initil, lenerzi pou perdi boukou. Alor, maun vrat, li ena boukou, boukou profi ar li. Fizikman, ou ena enn gran profi, parski ou interyer, parski definitivman, kan enn personn li maun vrat, si de repa li pe manze, manz enn repa. Si abitie manz trwa repa, li manz de. Si manz de, manz enn. Si li pe abitie manz enn, li pa manz ditou. Be, fizikman, andan, so masinn andan, kouma dir koze, tousala, li gagn repo e li vinn for. Sa, fizikman, li fer sa personn la boukou, boukou dibien. Li boukou benefik fizikman. E koumsa mem mantalman, kouma taler la mo'nn dir ou, ou pa koze, ou pa pe panse. Si ou pe koze, ou bizin panse. Pena personn kapav koze koumsa e li pa pe panse. Donk, amwin ki sa personn la, mantalman, li malad. Li pa kone ki li pe koze, li pe ale, me li pa pans ditou. Me definitivman, enn personn koze, li pe bizin panse. Me lespri perdi so lenerzi. Alor, mo pe oule dir, maun vrat, li ena boukou linportans pou nou, sirtou pou nou dan lindouism. Maun vrat, li ed sa personn la pou al lor semin spiritiel. Li pe, kouma dir koze, li met 10 pa pli vit lor semin spiritiel kan li maun vrat. Vedir, spiritielman, li pe monte li. kan li kontigne fer so manz lot ale. Tou depann ou lokazion, ou letan, ou bhakti, ou lafwa. Ou kapav gard ou manz lot enn fwa par semenn, enn fwa par mwa, trwa fwa, dan 3 mwa, enn fwa. Me ou pa dir mwa dan enn an, enn fwa. Me mo kone ena dimoun pa kone osi. E si li kone osi, li dir ou li pa gagn letan. So letan pa permet li pou gard enn moun vret. Me gete ki manier, kanmem dan enn mwa, enn fwa osi, si ou gard ou moun vret, li bien benefik pou ou, pou lafami, pou ou personel ankor, definitivman ou lafami osi profite avek sa vibrasion, avek sa semin spiritiel, pou lavi spiritiel. Alor, vwala enn tipe an bref, moun vret, so profi, e konseye, bien konseye, dapre nou Hindu dharma, sak personn, li rod so lokazion e li swiv so moun vret. Mo redir ou, moun vret ve dir pa koze ditou. 24 lor 24 pa koze ditou. Me aster enn personn 24 lor 24 pa pe kapav. Me kanmem 2 er tan, 5 er tan, 7 er tan, koumdi koze for gagn for. Otan letan ki ou donn dan moun vret, otan ki ou pou benefisie. Me pena perdi ditou ladan. Mem enn personn dir 1 er tan mo pou gard enn moun vret toulezour. Toulezour. Zoli sa. Kanmem dan enn semenn enn fwa. Me otan letan ki ou done dan moun vret, ou pa koz ditou, ou silans dan ou prayer room, dan ou pooja ghar, ou pooja gadi, zoli sa. Vwala enn tipe lor moun vret. Mounin, nek gete, gete, gete pa sot lor li la. Pa fer malere la. Pa fer malere, pa fer malere, pa fer malere. Please.